Uwaga, pociąg Regio ze stacji Wrocław Główny do stacji Lubliniec, planowy przyjazd 6:31, przybędzie z opóźnieniem o około 60 minut od planowanego przyjazdu. Pociąg Regio ze stacji Wrocław Główny do stacji Lubliniec, planowy przyjazd 6:31, tego przybędzie z opóźnieniem o około 60 minut od planowego przyjazdu. Opóźnienie po ciągu może ulec zmianie.